Dobro vam jutro još jedan put. Ovog puta ćemo sad pričati o jednom mališanu kojeg držim u ruci, koji mi se prilično sviđa. To vam je iPod Nano. Čini se da je to 5. generacija ovog uređaja. Prilično simpatičan mali uređaj koji ćete vidjeti na slikama koje ću priložiti, fotogaleriju neku stavim. Mali dolazi u dve, ako se ne varam, verzije sa 8 i 16 GB. Na fora je što ga možete kupiti u 9 različitih boja. Ako vam se video malo trese, to je zato što se meni ruka trese, jer je vani finih -9 kažu. Dakle, kada je dobio novi iPod Nano? Dobio je malo veći ekran, više nema 2-inčni kao prethodnik, nego 2,2-inčni. Dobio je kameru s mogućnosti video snimanja, to je ovo što sad upravo gledate, i video je prilično zadovoljavajuće kvalitete. Čak ovoga sam neke recenzije, kao što ste vidjeli, snimio s njim. Druga fora kod ovoga je što ima reprodukciju, znači radio programa, ali je isti moguće pauzirati. Što to znači? To znači da stisnete tu live pause funkciju, zaustavlja se radijski program koji trenutno slušate i nešto obavite, telefonski poziv, nešto što imate. Možete vratiti taj radio do 15 minuta unatrag i slušati kaj se reproduciralo i kaj pas ne jedi lišće. Znači možete premotiti taj radio. iPod Nano ima igre s tim motion senzorom, s obzirom da ima motion senzor ugrađen. Znači ako ga okrenem prilikom snimanja ili bilo čega, on će okrenuti i ekran s druge strane uređaja. Ima još nekakve dodatke, znači u paru s nekakvim Nike tenisicama možete mjeriti korake ili trčanje, koliko ste trčali i tako nešto čudesa. Eto, ostale tehnikalije budem vam dao u tekstualnom obliku i to vam je to. Ajmo, cure, budite pozdravile ljude. Evo, Kora upravo pokušava ubiti komad štapa, dok megafonka Lara samo to gleda, jer jadno još ima ovo na glavi, šta ću ja. To vam je to, pozdrav svima.